Һайлауға килдек бөгөн. Донъялар бөтә Башҡортостанға иҫәнлек, һаулыҡ, тыныс тормош, донъяларыбыҙ имен булһын. Үҙебеҙҙең, ғаиләләребеҙҙең барыһының да именлектәрен теләп, һаулыҡ барыһына ла теләп, ҡыуанып, шатланып, иҫәнлектә, һаулыҡта ошо байлыҡтарыбыҙ юғалмаһын, үҙебеҙҙә ҡалһын, бар байлыҡтар ҙа иҫәнлек, һаулыҡ, бөтә Башҡортостанға ҡайнар сәләм һәм һаулыҡ теләйбеҙ. Ҡулға бирергә ярамай, ни аша ғына тотоғоҙ. Асаһығыҙ ҙа, номерын бына мин күрһәтәм, Телефонда кәрәк. Һиңә ручка. Берәү партия быныһы бына еңгә. Бөтә Булдымы? Дружба, дружба, Горная. Ҡайҙа ул икән? Илебеҙҙә именлектәр булһын, барыбыҙ ҙа шундай теләктәр әйтәйек. Бөтә халыҡ һау булһын. Бөтә ауылыбыҙҙа, Башҡортостаныбыҙҙа иҫәнлек, һаулыҡ, донъялар имен булып. Беҙгә пенсиялар ваҡытында килеп торһон, беҙгә тағы нәмә кәрәк? Үҙебеҙ һау булып, балалар һау булып. Башҡортостан ерендә үҙебеҙҙең башҡорттар ғына йәшәргә кәрәк. Шуны теләйем. Шуны теләйем. Тыныс тормош өсөн, иҫәнлек, һаулыҡ барыбыҙға ла. Хөсәйендәр иртәгә торғайны, бөгөн килмәгән Сәүиә лә. Алар иртәгә үҙ.